إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀара жайна Ибанату Сугъра, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна ду имам Ибн Баттин. Кхуьнан вай хьалха ма-аллара, 1000 со шовха хан ю кхуьнан. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: وقال الفضيل, Фудайл ибн Ияд, табиӀин, сел бу, АллахӀ реза хуьлийла цунна: من تبع جنازة مبتدع لم يزل في سخط الله حتى يرجع. Мила валахь бидӀат лелочун тезета вахана, цуьнан барам кешнашка дӀабаххалц, тезета вахана, цуьнан тезет чекхдаллалц цхьаъ тезета вахана бидӀат лелочун, боху цо. АллахӀан оьгӀазаллехь ма ву иза цӀа валлалц ша вахана. Ша ваханчуьра цӀа валлалц АллахӀан оьгӀазаллехь ма ву бидӀат лелочунна тезета ваханарг. ТӀаккха эцу кепара ирча хуьлу хьуна муртад вуй, муртаде тезета ваханарг, мунафикъе тезета ваханарг, мушрике тезета ваханарг, керстеге тезета ваханарг, эцу кепара ирча хьолехь ву. Мила валахь хьан церан тезета воьду иза? Цига со тезета воьду аьлла дӀавахча, цигара хьан цӀа валлалц АллахӀан оьгӀазаллехь ву, боху цо. ХӀунда аьлча АллахӀ реза вац цунна. АллахӀан дин тӀе хӀумаш диттина цо, я АллахӀан дин дуьхьал ву иза, и тайпа стагана тезете хьо муха воьду, боху цо. Хьо хӀун дика дан воллуш ву, Делан мостагӀчунна хьо муха воьду тезета? Аьлча бусалба стаг цу балхах кхеташ хила везаш вац. وقال سفيان بن عيينة لرجل. Суфьян ибн Уяйна элира боху цхьана стеге: من أين جئت, хьо стенгара веана аьлла, цхьанхьа цхьа веана хилла-кх. قال, цо элира боху: من جنازة فلان ابن فلان. Хьенех кӀант хьенехе тезетехь хилла вахана хьан веанера ша, боху. قال, тӀаккха цо боху: لا حدثتك بحديث, ша хьуна кхин цӀаллиг цхьа хьадис дуьйцур ма дац. ХӀунда? استغفر الله تعالى, Делегара хьайна гечдар деха. ولا تعد, кхин ма гӀолахь, и хӀума кхин ма делахь. نظرت إلى رجل يبغض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀунда аьлча Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш ца безаш волчун тезета хьо муха вахана, цуьнан дакъе, цуьнан тӀе муха хьо хьаьжна, боху цо. فاتبعت جنازته, тӀаккха цуьнан и барам тӀаьхьа а хӀоттина дӀавахара хьо. Хьоьга и муха дан делла, боху. Цу кепара имам Ахьмад, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза керстаг шена вогӀуш гича охьатаьӀаш хилла, боху. Хьо охьа хӀунда таьӀа аьлча, цо аьлла, боху: Делаца накъост вина волу стаг, цуьнан юьхь тӀе ша муха хьожур ву аьлла. Оццул чӀогӀа мостагӀа хилла. ХӀокху хӀумаш хӀун гойту хьуна аьлча, ийман диллина болу нахана керста наха даг чуьра дӀадаьккхина ду, керста нахаца хила езаш йолу оьгӀазло, тӀаккха уьш ца безар ду, шадерриге даг чуьра церан дӀадаьккхина. Цундела хӀинца сан доттагӀа ву олий, бусалба стаг ву, къакъ олий, дӀа а вуьтий, керстаге сурт доккху. И ша волчу хьошалгӀа кхойкху, и волчу хьошалгӀа воьду, цхьаьний сакъоьру, сакъоьру бохург ду, хьанал хӀумаш юуш елахь цаьршимма, къаьркъа муьйлуш дацара ахьа, тӀаккха вовшийн хабар дуьйцу, совгӀат дӀало, совгӀат схьало. Иза шадерриге АллахӀ Дала хьарам дина хӀуманаш ду уьш. Юкъаметтиг лело мегар ду йохкар-эцар тӀехь, амма гена ца волуш. Хьайн дош лардо ахьа, хьо мила ву хоуьйту, амма цунна вийла къезаш, тӀаккха и цунна марветталуш, и хьо волчу кхойкхуш, и волчу оьхуш, и хӀумаш лело мегар долуш дац. وقال هارون بن زياد: سمعت الفريابي ورجل يسأله عمن شتم أبا بكر رضي الله عنه قال: كافر. Цуьнга хаьттина стагах лаьцна. Абу Бакран, радияллаху Ӏанху, вон хӀума аьлларг и мила ву аьлла. Цо боху, иза керста ву. قال: فنصلي عليه, вай цунна тӀе ламаз дой, боху, доӀа ламаз. قال: لا, дера ца до, боху цо. فسألته: كيف نصنع به وهو يقول: لا إله إلا الله؟ ТӀаккха вай хӀун дийр ду цуьнах, цо ла илаха иллаллах олуш хилча? Амма Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна луьйш и валахь. Цо боху: قال: لا تمسوه بأيديكم, шайн куьйгашца и схьа ма эца, ادفعوه بالخشب حتى تواروه في حفرته. Иза ор чу кхаччалца гӀажмашций дӀачу тоттийлаш. Цу кепара милла валахь бидӀатхо, тӀаккха милла валахь я муртад, и Делан дин мостагӀой, я Делан дин тӀе хӀумаш детташ болу нах барий, а? Уьш ша берриге церах я куьг охьатаӀа йиш йолуш дац уьш белча. Уьш адамаш лара йиш йолуш дац, хӀунда аьлча АллахӀан динна иза маъсум ду аьлла, и бохург ду, ТӀе хӀума детта йиш йолуш дац, тӀера хӀума дӀадаха йиш йолуш дац. Хьалха ма-аллара, АллахӀан дин, цу чохь Дала хьанал динарг хьанал ду, хьарам динарг хьарам ду. ТӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. Амма и хӀума шен кара а дерзийна, шена луург тӀе а детташ, тӀера дӀа а дохуш, оцу кепара асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, луьйш волу стаг, иза цуьнах куьг Ӏотта йиш йолуш вац, иза яхкаелла хӀума санна, тӀе куьг ца Ӏуджа, гӀашций дӀакхуьйсу езаш ю иза. وقال محمد بن بشار: قلت لعبد الرحمن بن مهدي: أحضر جنازة من يسب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цо боху, ша Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна хӀума аьллачун тезета воьдий ша боху. فقال: لو كان من عصبتي ما ورثته. Цо боху, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна, радияллаху Ӏанхум, лийна цхьаъ хуьлий боху, ша велча, ша цунна шен ирс кхочуьйтур дацара. Аьлчи, масала, да велча я кӀант велча, вовшийн ирс кхочу-кх бахамах. Амма цунна ша цхьаллиг цхьа ирс кхочуьйтур дацара боху. ХӀунда аьлча и стаг керста волу дела. А стаг велча, хӀун до хьуна аьлча, гергарнаш хьагулбо, тӀаккха хьовса, массо ша берриге цхьана динехь буй. Нагахь санна велларг бусалба волуш виснарг керста валахь, я велларг керста волуш виснарг бусалба валахь, цара вовшийн ирс ца оьцу. Масала, да бусалба ву, кӀант керста ву. И дех мел чӀогӀа дукха бахам бисарх, кӀантана хӀума кхочур дац. Оцу кепара, масала, да керста ву, я кӀант бусалба ву, я Ӏаксехь далахь, вовшийн, и шиъ цхьана динехь хила везаш ву-кх, вовшийн хӀума кхача доцца аьлча. И бохург ду тӀаккха хӀума, хӀокхо бохург хӀун ду хьуна аьлча, иза керста ву бохург ду иза. Цундела цунах цхьа хӀума кхочур дац. ХӀунда аьлча: لقد رضي الله عن المؤمنين ма боху иза Дала, ша реза хилла ийман диллина болчу нахана. Цигахь буьйцуш болу ийман диллина болу нах Къуръан чохь, уьш Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш бу. Меттахь лахахь боху тӀаккха, хаьттича, и Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакран я Ӏумаран лийначун хӀун до ахь боху цо. ولكني ضارب عنقه. Ша цуьнан лаг хадор дара боху аьлчи, вуьйр вара ша цуьнан корта баьккхина боху цо. Иштта меттахь лахахь кхин боху цо: لو رأيت رجلا يسب أبا بكر ما كنت صانعا به. Хьайна нагахь санна цхьаъ гича Абу Бакран, радияллаху Ӏанху, луьйш, хӀун дийр дара ахь боху цо. Цо боху: قال أقتله, ша вуьйр вара и боху. قلت فعمر؟ قال أقتله. Ӏумаран лийчи хӀун дира, Ӏумаран луьйш хилчи, ша и вуьйр вара боху. Цо хӀун гойту аьлча, хӀинца цхьаберш цецбуьйлу, масала, таханлерчу дийнахь тӀеӀитталуш хӀумаш ду уьш, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лийна аьлла цхьа боьхам йийна яра, Ӏалалай динарг зулам дина. Зулам и стаг лелийтар ду. И хӀунда олу аьлча, цара шайна тӀедогӀуш долу ахча, шайна тӀейогӀуш йолу кхин хӀума, и хьалха даккха, и шайгара дӀадалан кхоьруш. Царна дицло рицкъ луш верг АллахӀ хилар. Хьажал, хӀорш асхьабаш бен бац эр ду вай. ТӀаккха царел веза вац Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху меттехь табиӀинаш боху, асхьабашна лийнарг цуьнан корта йоккхуш ю. ТӀаккха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лийнарг кхин чӀогӀа боккхуш хила ца беза цуьнан корта. И кхин чӀогӀа хӀаллаквеш хила ца веза. ТӀаккха и хӀаллаквалар, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлалла чӀогӀа ду хьуна догӀуш долу сом, я хьо дуьнен чохь вахар. Ӏумарс ма аллара, Ӏумаре муха аьлла, радияллаху Ӏанху, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна хиллалц дукха везаш, хьайн лаьа ша хьо вац ийман диллина. ТӀаккха цо хӀун гойту? Хьайна тӀедогӀуш долу соьмалла а Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везаш хила ца веза хьуна цуьнан сий. Лардеш хила ца веза. Айхьа лар ца динехь, лардинчо и нийса ца дина бохуш, и емал мо во, ийман диллина волу стаг во. И меттехь гучудолуш ду нехан мунапикъалла. Айхьа ца динехь, хьайгахь я доьналла ца хиллехь, я ка ца даьллехь, айхьа ца дина кхечо дича муххале а хазахета деза хьуна, Дала декъал войла, Дала къобал дойла хьан иза. Соь ас дан дезаш хилларг ду-кх ахь динарг, аьлла муххале цу тӀехь цунна доӀа а дина дӀадерзо деза. ХӀунда аьлча керста нахана хаийта хам. Тхо мел гӀийла далахь, тхан бусалба пачхьалкх яцахь, тхо кога хӀоьттина, тхо даьржина далахь, амма оха тхайн пайхамарна-м хӀума бохуьйтур дац хьуна. Бохург ду иза. Оха тхайн пайхамар-м ларвийр ву хьуна, шоьгахь Ӏаш далахь ларвийр ву-кх, тхо миччанахь далахь ларвийр ву бохург ду иза. Цу пайхамар иза, Ӏалайхиссалату вассалам, вай исламан бух ма байца, Дала эхарт кошехь хоттун дерг хӀун ду? Хьан Дела мила ву, юха хӀун хоттур ду? Хьан дин хӀун ду, юха хӀун ду? Виъна волу стаг мила ву аьлла хоттур хьоьга, хоттур волуш волу стаг ма вац иза, и жима хӀума ма дац иза, ахь жоп ца далахь, хьо дакъаза волуш. ТӀаккха иза, и стаг аьлча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сий лардинарг иза декъала хуьлуш ву. Амма цо иштта дини, вуьшта дини, шена луш йолу соьман дуьхьа, дуьненан дуьхьа, важа стаг емал вара, иза мунапикъалле бен хила йиш йолуш хӀума дац. ХӀокху меттехь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш ларбар ду дуьйцуш, ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сий лардар кхин чӀогӀа ду. Абу Бакрана, Ӏумарна, радияллаху Ӏанхума, лийчун корта боккхуш хилча, тӀаккха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, лийначунах шозза баккха безаш бу иза. И дийна вита виш йолуш ван вац тӀаккха. Шен ницкъ ма-кхочу ийман диллина болчу наха. ТӀаккха и, цу тӀе и хӀаллаквинчунна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лийначун хӀаллаквинарг, ТӀаккха мухӀли а Дала декъала войла бохуш, даиман дийнахь буса цунна доӀанаш дан дезаш ду цо. ХӀунда аьлча цо лардинарг хӀун ду? Ислам дин юьхь ю. Ислам сий лардина цо. Хаийтина цо исламан кӀентий буй, ислам дин лардийр долуш кӀентий буй, къонахой буй хаийтина цо. Цундела цуьнан сий, цуьнан дозалла, и дийцина вер воцуш оццул чӀогӀа доккха хӀума дуй. ХӀара хӀокху табиӀинца цӀа мацах аьлла долу дош дуй, Иза таханлерчу дийнахь цхьамма кхочушдина, иштта кхечанхьа АллахӀа и шен къонахой луш бу, ша реза хила болу, ийман диллина болу нах, шен пайхамарш уьш ларбеш болу нах буй, церан сий лардан АллахӀ Дала ницкъ луш нах бу. Керста нахана хоуьйтуш. قال عبد الرحمن بن مهدي وسئل عن الصلاة خلف أصحاب الأهواء. Иштта Ӏабдуррахьмане ибн Махди хаьттина, ламаз дар тӀаьхьа а хӀоьттина, шайн лаамаш тӀаьхьахӀиттина лелаш болу нахана. Уьш, хьалха ма-дийццара, муьлш бу аьлча, шайн тобанаш йина лелаш болу нах бу, масала, хьажи муьридаш, Ӏавди муьридаш, кхидӀа, аьлча, АллахӀ воцчун кхечун кхойкхуш, доьхуш, тӀетовжуш болу. Эцу нахана, масала, шайн лаамаш тӀаьхьахӀиттина лелаш болу нахана тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мега боху цо, فقال: يصلي خلفهم ما لم يكن داعية إلى بدعة مجادلا بها. Нагахь санна уьш АллахӀ воцчун кхечун кхойкхуш боцуш, вуьшта бидӀат лелош валахь и стаг, тӀаккха цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мегар ду. Амма иза АллахӀца накъост веш, АллахӀ воцчун кхечун кхойкхуш ву иза, тӀаккха цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мегар дац. Амма цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан мегар дац боху, нагахь санна ша бидӀат лелош ву иза, ширк доцуш. Амма эцу шен бидӀате кхойкхуш ву иза, тӀаккха мегар дац цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дан боху. وقال أبو بكر بن عياش: لا أصلي على رافضي ولا حروري، لأن الرافضي يجعل عمر كافرا والحروري يجعل عليا كافرا. Иштта Ӏумар ибн Ӏийяшас боху, ламаз ца до, тӀаьхьа а хӀоьттина, я рафидийна а, я хьурурийна. Хьурури иза, уьш бу, хаварижаш бу, гуттар а гена бевлла болу. Масала, цара шайн кхетам хууш боцуш берш, цхьаллиг цхьаъ бусалба ца лору цара, масала, иштта, хӀунда аьлча цара рафидиша, Ӏумар керсто олу боху, хьуруриша, эцу хаварижашца, Ӏела керсто олу боху, радияллаху Ӏанхума. Цундела я царна тӀехь хӀоьттина, иштта ламаз дан мегар дац боху. وقال طلحة بن مصرف, иштта ТӀалхьас боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: الرافضة لا تنكح نساؤهم. Рафидаташ барий, церан зударий, цаьрга зударий ца бойду, я цернаш бала ца бо. ولا تؤكل ذبائحهم, я цара урс хьакха йолу хӀума ца юу. لأنهم أهل ردة, хӀунда аьлча уьш муртадаш бу боху, аьлча дин чуьра арабевлла. Цу кепара рафидаш барий, бакъдерг дӀатоьттуш берш бу уьш, шиӀи тоба ю-кх иза. Царна тӀехь хӀоьттина ламаз ца до, я церан зударий ца балабо, я церан урс хьакха йолу хӀума ца юу, хӀунда аьлча уьш баккъалла а боьха хӀумаш йолу дела. وقيل للحسن البصري, цуьнга аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: إن فلانا غسل رجلا من أهل الأهواء. Баккъалла а хьенехо, лийчийра боху, лааман тӀехь хӀоьттина волу стаг, масала, бидӀат лелош волу стаг. Вай хӀинца дийцира, бидӀат лелош волу стаганна я тезета, я цхьаьллиг цхьана диканна, вонна ваха йиш йолуш вац. И шен лааман тӀехь хӀоьттина волу цхьана стага стаг лийчийра аьлла хезна цунна. Цхьаъ суннатехь лелаш шен стаг ву, амма цунна вукхунна хезна-кх и стаг догӀу бидӀат лелош ву вайга, и велча и лийчо вахара аьлла. فقال, цо элира боху: عرفوه أنه إن مات لم نصل عليه. ДӀахаийталахь цунна боху. Хьасанул Басрис. Цунна дӀахаийталахь, юха хьо велча, оха хьуна ламаз дийр дац цунна аьлла. Аьлча ахь до бидӀатхо, долу шен лааман тӀехь а хӀоьттина лелаш волу стаг, велча лийчавар бахьана долуш нагахь санна дӀахаийта цунна, нагахь санна хьо тхоьл хьалхале, оха хьуна цхьаллиг цхьа а ламаз дийр дац хьуна, жаназат. Цу кепара, цо хӀокхара хӀун гойту хьуна аьлча, баккъалла, бидӀат лелош болу нах, муртад нах, Мунафикъ нах вай хьалха даиман массуьттаза дийца, царах дӀахаьдда хила веза шу бусалба стаг. ЦӀена, доггахха, хила пулонаш йоцу цхьаллиг царна агӀор. И дӀа ца хадаро, цара хьекхаварало гирз долуьйту. ТӀе цамгар йолуьйту, тӀаккха хьо хуьлуш царах цхьаъ хуьлу. Муртадица цӀа охьахо, мунафикъица цӀа охьахо, дӀадуьйцу, хьадуьйцу. Цо шен болх хазбо, марзбо, тӀаккха хьуна а лаьа, иштта тӀаккха и хьуна и хазло. ТӀаккха кхидӀа хьадуьйцу хӀокхо, ва фил Ибанатил Кубра аьлла, доккха билгалдаьккхина аьлла долу кхечу жайни чохь дара аьлла. Ӏан Айюб ас-Сахтияни аннаху дуӀия ила гӀасли маййит. И кхайкхина-кх цхьаъ лийча ве аьлла. Цхьаъ велла, и лийча ве волахьара аьлла, кхайкхина-кх цига. ТӀаккха фахараджа маӀал къавми, тӀаккха шен накъостий и стаг лийчо вахара боху. Фаламма кашафа Ӏан ваджхӀил маййити Ӏарафаху. Юханехьа и велла волу стаг Ӏуьллуш волу, и лийчо тӀевиъна иза, юьхь хьайиллина цунна, цунна вевзина-кх иза. Важа мила хилла? Факъала, иза бидӀатчик хилла, бидӀат лелош хилла-кх иза. Факъала, цо элла бу: «Акъбилу къибала сахьибикум, фаласту угӀассилуху». ДӀагӀо, аьлла цо, дӀадило, арадовла вай, дӀадоьлху вай. Ас и лийчор вац. ХӀунда? «Раайтуху юмаши сахьаба бидӀатин». Суна гира хӀара стаг волавелла лелаш вогӀуш воьдуш бидӀатхочуьнца. Ас хӀара лийчор вац аьлла дӀавахана иза. ТабиӀинаш иштта хилла аьлчи, белла балахь я дийна балахь бидӀатхой буй, цаьрца церан цхьаллиг цхьа юкъаметтиг яц. ХӀунда яц? Юха а олу вай, и Делан дин цуьнан дозалла йовза еза стагана. Делан дин дуй, цуьнан дозалла довза деза стагана. Хаа деза массарна а, Делан дин тӀетоха, тӀера дӀадаккха цхьаллиг цхьаьна бакъо йоций. Ткъа бидӀатхоша Делан дин тӀе а туху, тӀера дӀа а доккху. ХӀара мегаш ду, мегаш дац, хӀара хьарам ю, хьанал ду, хӀара иштта ду, хӀара дича мела бу. ХӀора хӀуманна бух-бух хила безаш. Вай хьалха ма-аллара, вирдаш юкъадевлла мел хан ю? 70 шо, 100 шо, 200 шо. Ткъа ислам дин маца деана ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар лахара 400 шо. ТӀаккха шун бух мичара бу аша лелош долу хӀуманна? И меттехь гучудолуш ду АллахӀан дин тӀе хӀумаш диттина хилар цара. Цундела и хӀумаш тӀедиттина болу нахах дӀахада безаш бу бусалба нах. И бакъдерг дӀа ца аларо дӀадохьуш ду и бидӀат ма-дарра. Амма хуучара лечкъа а ца деш, ма-дарра дӀа алахьара, и бакъдерг хьажал, хӀара бидӀат ду аша лелош дерг. Цхьа а бух бац аша лелочун алахьара, церан тӀаьхье мукъанен соцур яра. И ца аларо ду и шадерг. ونظر ابن سيرين إلى رجل من أصحابه في بعض محال البصرة. Ибн Сирин вевзаш ву массарна. Ибн Сирин массарна а вевзаш ву. ГӀенаш дуьтуш хилла а ву иза. Цо, иза цхьана стеге хьажийра боху цхьана хьолехь. فقال له: يا فلان، ما تصنع هاهنا؟ Цо элира боху цуьнга: «ХӀай къона, хьо кхузахь хӀун деш ву?» аьлла. فقال, цо элира боху: عدت فلانا من علة، يعني رجلا من أهل الأهواء. Цо элира боху: ша иштта цхьа къонах волчу виънера хьажа хӀотта. Цомгуш хилла иза. Ткъа иза мила вара боху? Иза шен лаамаш тӀаьхьахӀиттина лелаш стаг вара боху. Аьлча бидӀаташ леладеш, иштта кхидӀа. فقال له ابن سيرين, ткъа Ибн Сирина цуьнга элира боху: إن مرضت لم نعدك. Амма хьо цомгуш хуьлий, тхо-м догӀур дац хьуна хьо волчу, хьажал, дӀахадийра цо цуьнан стаг. Хьо иштта бидӀатхочун ларам беш, цомгуш хилча тӀе а воьдуш лелаш вуй ву, тхан хоьцу цхьа хӀума дац хьуна. БидӀат лелочуьнца дуьйцуш дац хьуна хӀокхо. БидӀат лелочун хьажа хӀотта вахана аьлла боху хьуна хӀокхо. Хьо волчу тхо-м догӀур дац хьуна, хьайна ма-талла цомгуш хила хьо. وإن مت لم نصل عليك, хьо велча оха хьуна я доӀа ламаз дийр дац хьуна боху, хьажал. إلا أن تتوب, ахь тоба ца дахь. قال, дӀа вукхо элира боху: تبت، تبت, тоба до ша, тоба до ша. Эццахь кхетта и ша динчух, шегара даьллачух. Цу кепара цо хӀун гойту хьуна аьлча, бидӀат лелош верг хьо, и бидӀат лелочуьнца гергарло лелош волчунах дӀахада веза, хӀокхо санна, Ибн Сирин санна, хоуьйтуш, иза мегар доцуш хӀума дуй. وقال الفضيل ابن عياض, цо боху, Фудайлас элира боху: آكل طعام اليهودي والنصراني. Жуьгтичун яам юу ша, жӀар динехь волчун яам юу ша, дуьйцург кхо жижиг ду. ولا آكل طعام صاحب بدعة, амма бидӀат лелочунан яам, аьлча жижиг, ца дуу ша боху кхо. ХӀунда аьлча бидӀатхочунан цо бидӀаташ тӀе а детташ дийр ду, юьйр ю ша юьйш йолу хӀума. ТӀаккха кхузахь лахахь боху хьашиятехь: وزيادة فيه زيادة مهمة تبين المراد منه. قال: إذا أكلت عندهما لا يقتدي به. ХӀунда боху? Жуьгти жуьгти вуй хаьа хьуна. ЖӀаьла динехь верг жӀаьла динехь вуй хаьа хьуна. Ахь церан жижиг дахьара, хьо царна тӀаьхьа ца хӀутту. Хьуна и шиъ керста вуй хаьа, бусалба воций хаьа. Хьо царна тӀаьхьа ца хӀутту, хьуна хаьа царах ларвала везий. Амма, وإن أكلت عند صاحب بدعة اقتد به. Амма нагахь санна бидӀатхочунна тӀаьхьа хӀуттий со? И меттахь со цу, аьлчи цуьнан яам ю и ас, цуьнан жижиг ду и ас, тӀаккха со цунна тӀаьхьа хӀуттуш верг хуьлу. И муха хуьлу? Хьан жижиг тӀехь мегаш санна гойту ас цунна, хьо кхин галваьлла а вац аьлла. Аьлчи цунна дӀахаийта деза ша боьха стаг вуй. ХӀунда? АллахӀан дин тӀе хӀумаш детташ волу хьо, хьоьца цхьаьллиг цхьа юкъаметтиг яц. Хьо мел боьха хьуна хиъча, айхьа урс хьакха йолу хӀума яа ца маггал боьха стаг ву хьо аьлла, хьайн леларца дӀахаийта деза ахь цунна, боху цо. Цу кепара бидӀат лелош болу нахах оццул чӀогӀа бусалба нах дӀахада безаш бу. وكان يقول: اللهم لا تجعل لصاحب بدعة عندي يدا فيحب قلبي. Иштта цо олуш хилла: хӀай сан Дела, ма де ахьа шен куьг бидӀат лелочунна, шен ша волчохь ма де ахьа цуьнан куьг. ТӀаккха и тӀаккха и везар ма ву сан дагана. И муха хуьлу аьлча, бидӀатхочуьнгара цхьа дика шена ма хилийта ахьа, шена и везархьама. И муха хуьлу, юха а олу вай, кхечу кепара, бидӀатхочуьнгара цхьа дика суна хилча, суна иза везалур ву. Суна и веза ца валийта, цуьнан цхьаьллиг цхьа дика суна ма кхачийта ахь, боху цо. БидӀатхочунан цхьаьллиг цхьа дика суна ма кхачийта ахь, суна иза ца везавалийтархьама. Цундела боху хӀокхо: فيحبه قلبي, тӀаккха сан дагана и везар ву. БидӀатхочо, хӀан, хӀара хӀума ю хьуна аьлла хьаели, хьуна цо гӀо ди, хьуна тӀаккха мел хӀуъа дийцчи, хьуна лаахь а ца лаахь, хьуна везар ву, хӀокхо гӀо ди суна, суна оьшург елли, ахча хуьлийла, я совгӀат хуьлийла, я муьлхха цхьана хӀуманна тӀехь. Цундела цуьнгара я гӀо хьа ма эца, цуьнгара совгӀат хьа ма эца, цуьнан цхьаьллиг цхьа юкъаметтиг ма лелае, боху хӀокхо. وقال الفضيل, иштта Фудайлас кхечанхьа боху: إذا علم الله من رجل أنه مبغض لصاحب بدعة رجوت أن يغفر الله له وإن قل عمله. Шен АллахӀана хиъначул тӀаьхьа, АллахӀана даиман хаьа, делахь Ӏарбоша иштта олий, АллахӀана хиъначул тӀаьхьа олий. АллахӀана хиъначул тӀаьхьа цхьана стагана ца безий бидӀатхой, АллахӀ Дала цунна гечдар герга ма ду, цуьнан Ӏамал кӀезиг елахь. Амма, масала, цхьа гӀийла миска стаг ву, и Ӏамал кӀезиг еш стаг ву хӀара, бусалба ву хӀара, делахь Ӏамал кӀезиг йоккху хӀокхо. Амма бидӀатхой ца безий цунна, АллахӀ Дала гечдар герга ма ду цунна, цо Ӏамал кӀезиг ехь. ХӀунда аьлча бидӀатхо ца везар хӀун ду хьуна аьлча, дера ду бидӀатхо ца везар АллахӀан дин тӀетоха, тӀера дӀадахарш, хӀумаш ца леладалар. Аьлча АллахӀан дин дезар ду, и ша кӀезиг леладеш далахь. Амма меттахь лахахь муха боху цо: إني, Суфьяну Саврис элира аьлла. АллахӀ реза хуьлийла цунна. إني لألقى الرجل أبغضه فيقول لي: كيف أصبحت؟ فيلين له قلبي، فكيف بمن أكل ثريده ووطئ بساطهم. Масала, ша Ӏуьйранна хьалагӀаьттича, цхьана бидӀатхочо шега Ӏуьйре дика хуьлийла хьан аьлча, шен дог кӀадло цунна боху. Диканца дукха вахийла хьо аьлла цхьаъ эр ду ахь. Аьлча тӀаккха хьо тӀаккха цунна кӀадло. ТӀаккха ойла йо ахь боху, хьо и волчу охьа а хиъна, яамаш а юуш, дӀаса а хилча, кхин а чӀогӀа дог кӀадлур ду хьан. Аьлча цаьрца хӀумма ма леладе. Делан дин тӀе хӀумаш детташ болу нахаца ша дерриге дӀахададе боху цо. Иштта, وقال المروزي, цо элира аьлла боху хӀокхо: سألت أبا عبد الله عمن شتم أبا بكر. Аба Ӏабдуллах иза имам Ахьмадан кӀант ву. АллахӀ реза хуьлийла царна. Цуьнга хаьттира боху, иза Ӏелам стаг хилла ву, ца хуучунна хаийта. Цуьнга хаьттира боху, Абу Бакрана а, радияллаху Ӏанху, Ӏумарна а, радияллаху Ӏанху, Ӏусманна а, радияллаху Ӏанху, иштта Ӏаишатна а, радияллаху Ӏанха, АллахӀ реза хуьлийла царна, царна лийнарг мила ву аьлла. فقال, цо элира боху: ما أراه على الإسلام, шена ца го иза бусалба. Аьлча элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна я цуьнан хӀусамнаношна лийнарг иза бусалба вац. Вай хьастагӀа, кхул хьалха ма-аллара, и стаг цо тоба, иза вен вогӀуш ву. Иза вен вогӀуш ву, цунна кхин цхьаллиг цхьа дарба дац. وقال مالك بن أنس, Малик ибн Анас элира боху хӀокхо кхидӀа: الذي يشتم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس له سهم أو قال نصيب في الإسلام. Мила валахь а, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш луьйш верг вари, цунна цхьаллиг цхьа дакъа а дац, я цхьаллиг цхьа хӀума а дац ислам динехь. Аьлча, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш луьйш волу стаг, цуьнан цхьаллиг цхьа юкъаметтиг яц ислам динца боху. ХӀокху жайно иштта кхидӀа хӀун гойту хьуна аьлча, ислам дин дуй хьо чу ваьллачул тӀаьхьа массо а агӀор ахь лардан дезаш хилар, эцу кепара ислам динехь хьалха дӀабахана болу нах ларбан безаш хилар. АллахӀ, цуьнан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш, иштта табиӀинаш. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.